te montre comment j'ai fait une prod trap type, on pourrait dire Django Alpha One. En vrai, je pense qu'elle pourrait vraiment passer pour beaucoup de rappeurs différents. Donc je sais pas forcément à quel type de rappeur l'attribuer. Tu vas voir, elle est assez simple, mais je trouve que c'est le genre de prod simple et efficace qui permettrait d'avoir un refrain très scandé, très énergique. Donc voilà, c'est parti. Si tu veux soutenir la chaîne, tu peux liker, t'abonner, commander quelque chose via un de mes liens sponsorisés ou tout simplement en parler autour de toi. Let's go! Du coup, la prod commence par une espèce de petite mélodie un peu sombre avec une belle. Donc cette belle, c'est une belle qui vient d'Analog Lab. C'est le preset Atwar du producteur Théo.producer. Donc dessus, je mets un RC20 avec de la distorsion, un peu de wobble pour jouer sur le stéréo, un tout petit peu de noise. Je monte un peu le tone. Je mets un tout petit peu de reverb en plus. Ensuite, je mets un EQ pour ajouter dans les médiums là vers 1000 Hz. Je la compresse un peu parce que si vous regardez bien cette note, en fait, si je compresse pas, elle est trop forte par rapport aux autres. Donc ça permet d'équilibrer un peu le tout. Et un compresseur sidechain sur le kick pour qu'on entende moins cet instrument quand le kick arrive. Et là, par exemple, si je vous montre une partie où il y a le kick, vous allez voir que ça compresse. Ça, c'est la suite de l'intro. Il se passe plusieurs choses. La première chose, c'est qu'il y a la même mélodie, même instrument, mais avec un effet halftime dessus. Il y a aussi des hi-hats qui arrivent pendant l'intro. Celui-là. Celui-là. Et celui-là. Celui-là, j'ai fait une automation sur le transpose. Donc là, vous pouvez voir qu'il se balade. Ensemble, ça donne ça. Et on a aussi cette 808 dont on a coupé le low end pour qu'on sente que la mayonnaise est en train de prendre. De base, elle sonne comme ça, donc une 808 assez distordue. Avec l'EQ, ça donne cet effet que je vois pas si souvent utilisé, de mettre une 808 avec le bas coupé pour build up un peu une intro. Je l'entends pas si souvent que ça, mais moi perso j'aime bien. Après on a la snare qui arrive. Et cette open hat aussi. Là, on a le pattern de Bell, mais juste il est reverse. Donc là, si je le reverse. Donc c'est juste vraiment le pattern qui est juste là, mais je l'ai mis dans une piste audio et je l'ai reverse. Donc ensuite on a le drop, donc on a le kick qui arrive, donc c'est le kickador de Sizi, et dessus, donc là il y a le signal qui n'a aucun effet, et je rajoute une chaîne où je le compresse dans un 1176. En fait je fais une compression parallèle, hein, c'est comme ça que ça s'appelle cette technique quand il y a le signal complètement dry et le signal wet complètement compressé, et ensuite un peu de soft clipping. Donc là on a une première 808, donc sans rien elle sonne comme ça. Là vous pouvez voir que je l'ai loupé parce que le sample n'est pas assez long pour qu'il puisse aller au bout de la note, donc ça permet de louper le signal. Dessus je mets quoi? Je mets un RC20 avec un bass talk, parfois je le mets en zap, là je l'ai mis en crunch. Et je le compresse un peu, compression sidechain sur le kick, pour la même raison que je vous ai donné tout à l'heure. Pour qu'on entende bien le kick dans le mix, il faut le sidechain sur toutes les pistes qui pourraient marcher sur ces plates-bandes. Et un petit EQ pour calmer un peu les subs, parce que sinon c'est un peu too much. On a cette snare.
Ça c'est sans processing. Donc je la distord un peu, je monte un peu le tone et un peu d'EQ pour venir chercher un tout petit peu d'air. On a aussi cette rime à contretemps. Donc là, il y a une automation sur le panning, histoire qu'elle soit pas toujours panée au même endroit. Parfois elle est à gauche, parfois elle est à droite. C'est ce qui permet d'amener un peu de dynamique. On a ce hat qui joue occasionnellement, quand les autres jouent pas en fait. Et on a les mêmes hats qu'au début. On a ce open hat qui joue aussi. Là pareil, il y a une automation sur le panning. Et toutes les drums ensemble, ça donne ça. Là, il y a un petit glide aussi à la fin du pattern de 808. Comment vous pouvez faire ça? Vous allez dans 808, vous activez le glide, vous mettez la durée sur laquelle vous voulez que la note elle descende là. Et là, ça va mettre 1,49 secondes à glider de cette note à cette note. Ensuite, on a le refrain. Je vous fais écouter le refrain. Donc pour le refrain, j'utilise une autre 808. C'est assez rare que j'utilise deux 808 différentes, mais là, je le sentais comme ça. Donc dans le refrain, qu'est-ce qu'on a en plus? On a ce pad qui s'ajoute, qui ressemble à un ensemble de cordes. Et qu'est-ce que c'est? C'est un preset d'Omnisphere. C'est le preset PR12 Nightbeam qui, à l'état original, ressemble à ça. Et j'ajoute un chorus qui permet vraiment de le rendre beaucoup plus intéressant. Et une reverb. En plus de ça, j'ai cet instrument qui est très discret, on l'entend quasiment pas quand il y a les autres qui jouent. Mais il aide à ajouter cette ambiance un peu mortifère, on va dire. Et c'est aussi un preset d'Omnisphere, c'est le Ball Signs. On a la belle de base, et en plus de ça, on a la belle qui est en halftime. Et en plus de ça, on a une trompette qui joue, qui est ce preset-là, Horns Playa, avec un peu de reverb. Et le tout ensemble, ça donne ça, les instruments. Il y a aussi cette open hat qui se rajoute pendant les refrains. Si je fais écouter les drums du refrain, ça donne ça. Ensuite, on a le couplet. Donc le couplet, c'est la belle une octave plus bas. À noter que je mets une petite automation de volume parce que sinon elle sonnait pas assez fort. Et donc dans le couplet, j'enlève les drums, j'enlève les hats, je laisse juste le kick et la snare, ça fonctionne bien. Vu que le refrain est assez énergique. Et juste le open hat aussi qui reste. Là il y a les hi-hats qui reviennent. Après ça revient au refrain. Voilà, c'est tout hein. Franchement, parfois il n'y a pas besoin de plus. Je sais vraiment pas qui poserait dessus. Je verrais bien des mecs de Don Dada. C'était King Lancelot, à plus.